Matis tegi samasuguse, siis löödi ära. Ääre poole tuleva. Spuldu! Raimo! Üks vähem platsil! Mängi niimoodi, kasutatige nõrgalt. Töö peale kohe. Ei, see oli... Ilus. Rünnakule kiiremini. Juba veel, Karl! Jaa, Artur! Ei karda, Karl! Ja, Luto!
Pressi teda. Leos peale, võta ära pall. Tigedalt. Ilus. Jaa, ta ei tulnud välja ja ootas lõpuni välja, mis võitlevad. Super! Väike, väikselt saab viilida. Nüüd on ründes, jah, vaata. Sammi on ees! Hea töö! Maitus, mille tõuse ka, küsi! Küsi ka! Maitus, küsi! Kust on mine suurem poisi juurde?
ta mängib kellaga vaata. Ei no, neil on ikkagi veel selline... Näe, nad räägivad oma. Need seal oma. Need kaks. Jaa, jaa. Mis nad räägivad oma? Ei tea, mis keeles nad räägivad üldse. Aga suhtasid, jah. Ja meil oli väga hästi läheb. Küsige ka! Mattias, küsi tagant. Ja Lutso. Ja, siis edasi. Mattias, jää katma teda seal. Väga hea. Tõuse natuke üles poole. Karl, nüüd, lähed mõttega, et lööd värava. Ai, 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 läks. Julgelt. Kuulo tiim tegi meile. Annab järgi ja... Pingutus ja väsimus ja... Ja vaata, kui pingutus on vastus. Minul lõppis tava moodi jalgpalli karjääri ära. Viimasel sekundel. Üks värava liikub veel ära siia. Ei lase! Come here!